Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi thangsani aprino songu yachagi tora ubagani tora yachagi chobani tora ani kusara motor ke pandang na nai mani abo buri dong ni abo bojagang nai aba bong ke thejak nai hambai press media rong no tini wo oro wo sung kha duk mali hatini station no gai oro wo chini luku puthum panda wo tini 16 tarikh hai salo no sung no bubagra saklai jang mani bagai sung chini bukuk song no kesang kesang ke phai thung motor nai gari driver rong no sung koi jaw kha kupur khaino tu phai tini tai tlang thini borong no kebang mung ta khlai tung chini bukuk song no kha kupur bai no sung oro wo koi jaw gobang khlai ni oro jona sadron rong no sung phunuknani bagai tai bubagrani khapurtung ke sung oro 2023 ni sung nasingnai tongmani tabu sung 2023 mankha tini hai salni simi ono sung buri bukuk rong no koinai kha thansa khlainai yapri baksa khlainai o jaga o phainai sung sambilingi bubagrani nangkukmani kokno khnai thangtung hninai ang ani bukuk song no koi tini je panda kotor pandang tongmani yo pandang ke PWF rok ni simi dang nai na eba aro YTF tongnai tibramo thajoto da tongnai aw o jaga o sung panda songsa jakmani hinke bubagrai be dagi jakman TWF Central Committee rok no dagi mani haifeno o jaga o joton oro o program o phai manjak phainani bagai sung tibramo tha TWF YTF ingya TF TISF rok joton oro join khaipen ambosor borok mang kotok sungno bubagra dagi mani to sung o jaga o mankha aw sung 44 ta blog no sung TWF rong no nung di hninai sung tabuk jara no nungjak tabuk jara sung gari se riman liya 44 ta blog ni TWF rok chini wari rok jotono phainani bagai ready ngi tabu bo lama bo lam lai jong abo bagra je phainai hini khnamani eba bo bagra no na hanai rok ni khnamani abo ke bobo haike rok thangai lam sabai tu aw o jaga o hangkai sung buri rok khai o jaga o no sung samung khlailai tongsinai ni wan sok laikha mo oro o tipramo tha YTF TISF borok thangai nai plan gati jora bono thangai lamjak nai